It's Mega Grace on Vuma FM, Adult Radio for the Young at Heart. It's 4 minutes before 6 o'clock. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala. Bamba-ke sengiyavala ngaphambi kokuqala usuku lakho namhlanje Matthew 26 verse 47. Esakhuluma bheka kwafika uJuda omunye wabayishumi nambili nesixuku esikhulu sinenkemba neinduku sivela kubapriest abakhulu namalunga esizwe. Kepha umkhaphelayo wayebanike isiboniso sokuthi lowo engiyakumanga nguye, mbambeni yena. Wafika masinyane kuJesu wathi Rabbi wamanga. uJesu wayesithi kuye mngani ubambelani nami? Khona basondela babeka izandla kuJesu bambamba. Namhlanje kuseni ngicela ukukhuluma ngale ndoda uJudas. Ngithi wonke umuntu ophilayo emhlabeni, wonke umuntu ofuna ukubona uNkulunkulu empilweni yakhe, wonke umuntu ofuna ukuya phezulu nempilo kumele understand ukuthi kukhona uJudas oba khona empilweni yakho. Uma uJesu e100% man and 100% God, waba nesikhathi sokuthi abe noJudas ozomkhaphela, ozombetrayer, ozomlahla adayise ngaye. Nonke umuntu ozoyibona ephezulu empilweni kumele understand ukuthi unoJudas akanaye empilweni yakhe, akazomkhaphela, akazomdayisa. Uma noJesu wadayiswa by this man called Judas, nawe kuzufika endaweni ephakeme, endaweni engcono empilweni, bazoba khona oJudas abazokhaphela nabazokudayisa. OJudas baba khona emsebenzini, baba khona kuma families, baba khona oJudas nasemphakathini, baba khona oJudas nje nasesontweni uqobo bayaba khona oJudas. Ngoba wonke umuntu ohamba noNkulunkulu unoJudas wakhe. noJesu uNkulunkulu waba noJudas amkhaphelayo, nawe kuzokwenzeka ube nawo uJudas azokhaphela. Lalela ke into enzo uJudas noma simzonda uJudas sithi wakhaphela uJesu, kodwa uJudas usuke kusondeza la uNkulunkulu asuke ufike khona, ngoba wamkhaphela uJesu uJudas wase uJesu ebulawa, ngoba inhloso yakhe vele kwaukuthi ezobulawa bese esindisa abantu ezonweni zakhe afike la khona okumele afike khona. Singabazondozi oJudas ngoba yibona basiphushela kwi-destiny yethu, yibona basisa la khona uNkulunkulu afuna sifike khona. Kwesinye isikhathi uzovukelwa nje umuntu emsebenzini ungazi kwenze njani, aza kwenze uzufuna ukuresign emsebenzini, kanti kunomunye umnyango ongcono ozokholela kangcono ozovuleka ngoba lo Judas sebekuphethe kanzima. Ungabazondi ngoba abanye basuke besetshenziswa uNkulunkulu ukuze bekufikise ku destiny yakho. Engani noJosepha waba noJudas abangabafowabo, ngoba abafowenu bengaba nje oJudas, nama siblings wakho engaba nje oJudas, kodwa basuke bezokuphushela la khona uNkulunkulu afuna ufike khona. uJosepha waphendukela abafowabo baba oJudas, bamzonda, bamphusha baze bamdayisa ezweni elikude, kanti bamphushela kwi-destiny yakhe. uJudas umsebenzi wakhe uthi akuphushe uzofike la uNkulunkulu afuna ufike khona. Ingakho lithi iBhayibheli konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo abamthandayo nababizwe ngecebo lakhe. Kungaba nzima ma ekuphusha uJudas, kanti uJudas ma ekuphusha ukuphushela ecebeni likaNkulunkulu, usuke kisa la uNkulunkulu afuna ufike khona. Ungamzondi mayisefikile uJudas, nawe ubheke nje empilweni yakho ukuthi abekho yini abantu abawoJudas, ngoba wonke umuntu unoJudas empilweni yakhe. Abanye oJudas kuba izima abadlula kuzona, abanye kuba abangani babo. Uthi hawu nawe bengikuthembile kwaba wena ongidayisayo, uJudas lo wempilo yakho. Uthi wena nje bengithemba ukuthi uyongisiza kwaba wena ongiphendukelayo. Ungabazondi, ungabanyanye, ungakhulekela ukuthi bafa baphile bebona uNkulunkulu ekuphakamise kise endaweni engcono. Lesimo bodlula kusona uJudas wakho lowo ebekuphushela la kumele ufike khona. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.